Zoreta keettati deriya la'atettay, dimokiraasiya shoray qoncciyo adanikka dichchaanne lo''o aysuwa qaattan dere hashetidi baayyo go'ettanaadan oottiyo qaattay suure polettana mala gita aawatettaa oyqqiyogee erettees. Hagaa maaran deree immido gita maataa suure go'ettanaadan oottiyobati xekkan xekkan pinni pinnidi beettoosona. Yaatin zoreta keettati issippe waattan shiiqidi konsooniyo tobbiyan qassi layttan naa''uto shiiqidi poliyo fooremiyan banttayyo de'iya abbee ay malatiishsha yaagiyagaa yiggi xeelloosona. Kaalliya wodiya oosuwayyokka gina oyqqoosona. Hagaa maaran Tohossa Dalgga Manttiya zoreta keettay dere deretettaanne kochchatu zoreta keettaara waattan issippe gidiyogan aadhdhida wodiya poloy ay malatiishsha yaagiyagaa yiggi xeellido fooremiya Wolaytta Sooddo ambban poliis. Hagaa mala hanotan polettiya fooremee zoreta keettati banttayyo meeziya shaakkiyonne poloy ay malatii yaagiyagaa yiggi xeellidi kaalliya wodiyayyo pacaa kunttiyo mino miyyiya minttidi sinttawu efiyo daraphpha gidiyogaa qonccissidosona. Tohossa Dalgga Manttiya zoreta keettaa huuphe dere dooniya Godattiya Sirmolo Faaxa. Huuphe dere dooniya gujjada immido qonccissuwanikka aadhdhida wodiyan zoreta keettay xekkan xekkan polettiya dichchaa oosoti ay malatiyonaashsha yaagiyagaa yiggi xeellidoogaanne eti kaalli be'idoogaa maaran macaran polettida oosotun aadhdhida sikko layttaa gakkanawu de'iya wodiyan laamee yiidoogaa erissidosona. Dere deretettaanne kochchatu zoreta keettaa huuphe dere doona gidida mantta Gazume Lammi bantta baggaara fooremee waattan issippe oottidi kaalliya wodiyan laamiya ehaanawu maaddiyanne meeziya shaakki ekkiyo daraphpha yaagidosona. Aybi oosettanawu bessii giyogaa kase denttidi haasayidi ginaa wottidi kanttidobati doosona. Hegeeta zaaridi awan diyonaa hegeeti oosoti mikire keettay banttayyo imettida alaafetettaa kiyiiddi dii waaniiddi de'ii giyogaa keehippe simmidi paacci xeelliyogaa woykko pilggidi xeelliyo konssoono gidiyo gishshawu mikire keettati bantta wolqqaa gujjana mala issoy issuwappe qassi timirttiya demmana mala hagee lo''o dichchaa woykko melkkam astedaader giyogaa lo''o aysuwara gayttiyabatakka loyttidi xeellana malanne sinttawu asaa matan de'iya dumma dumma qirreetati hagaa lo''o halchcho mindinno melkkam astedaader woym agelgilote asexaaxiyara gayttiyabatakka ubbaa minttidi baana mala mikire keettati xeellanawu bessiya wogga wogga oosoti doosona. Hegeeta minttidi baanaassi keehippe maaddees giidi qopettees. Foremiyan issi issi doorettida zoreta keettaa huuphe dere doonati bantta heeran heeran de'iya poloya malatishsha yaagiyagaa pissiya shiishshin tobbee polettidaagaa gidiyo wode qofaa immida issi issi zoreta keettaa dere doonati hagaadan waattan issippe shiiqidi tobbiyogee kaalliya wodiya oosuwayyo gittaa minttees yaagidosona. Biidi shuchchaa gakkanawu moottaa allaana ambbankka de'iya zoreta keettati banttappe naagettiyabaa kiyana mala nuunikka nu baggaara minttidi kaalliyo oosuwa, kaafiyo oosuwa oottana. Nuuppe bollaara nu moottaa xekkan zaarettanawu danddayettenna metotikka diikko pude kiikiya moconaa gakkanawukka diya asaara waattan diya metuwa zorettiyogan birshshiyogaa woykko nuuyyo imettida allaalliya kiyo oosuwa oottana giya koyidis. Ha''i nuuni haasayishe diyo mikikkire yaw issoy issuwara lo laameta woym lo oosota issi heeran diyageeti hara heeran qassi oottanaadan lo aqeme gidees giyogaa. Naa''antto darajjan erettennaageeti issoy issuwara erettana mala awan ay mala oosoy oosettidee yaagiyabaa haraati qassi temokkiro lawaawaxettana mala keehippe maaddees giyogaa. Bantta qofaa gujji immida dere doonati foremiyappe guyyiyan bantta heerawu simmiyo wode zoreta keettata loyttidi minttiyonne aawatettaa suure polanaadan oottiyo oosuwa ushachcha kushiyan oyqqidi oottanawu giigidoogaa qonccissidosona. Foremiyan dalgga manttiya zoreta keettaa eqo konttiya shiishshiyageetinne yarati, guutta naatu parlaamaa yarati, moottaa, dumma allaanaa, allaanaanne ambbaa aysotu zoreta keettaa huuphe dere doonati hashetidosona.